Iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu rino yanyu Muhuza TV. Uyu numwanya tugiye kubagezako amakuru y'ibiriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi, hakaba ari amakuru tuzagaruka ahanini ariko aravugwa mu gisata ca politike. Aho murereye hose rero mwe muri nga mu gihugu c'u Burundi, mu bumanuko, mu buseruko, mu burengero, mu buraruko, hanze imbezi igihugu c'u Burundi nko mu karere ka Afrika y'ibiyaga binini, ku mugabane wa Afrika muri rusange ndetse no mu makungu ya kure. Tugiye kugaruka kuri raporo ihejeje gushirwa ahabona mu mwanya muto uheze. Raporo yashizwe ahabona n'ishirahamwe ryigenga ivuga n'ubundi kunyurana rikomeye ririko riraba hagati mu butegetsi. Ngo nawe President Evariste Ndayishimiye bivugwa ko ariko arigarurira inguvu nyinshi zihambaye mu butegetsi, cyane cyane ku nzego n'ubundi ziba zikomeye mu kugira uruhara kugira ngo umukuru w'igihugu agume mu mabanga yiwe, harimo nk'inzego z'umutekano mu mugambwe ndetse no mwiperereza. Ni nako kandi uruhande rwa Reverano Ndikuriyo ruvuga ko rugendera kwiragi rya nkuru nziza narwo ruticaye. Umwe yaragenywe kuba umunyabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ariwe Reverano Ndikuriyo, undi nawe agenwa ni umugambwe kubagararira mu matora mu mwaka w'ibihumbi 2020 ndetse yegukana intsinzi nubwo itavuzwe ko rumwe, ariko akazotwara Burundi mu kiringo c'imyaka 7 kuva mu mwaka w'ibihumbi 2022 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2027, gusa akaba amaze imyaka 4 ku butegetsi. Iyi raporo iravuga vyinshi kuri buri ruhande. Iravuga ingene uruhande rwa President Evariste Ndayishimiye rwipanze ndetse n'uruhande rwa Reverano ingene rwipanze, cyane cyane igafatira ku gihe arengewe mu Bunyonera yarahejeje gukurirwa mu mabanga kandi nanone akinjizwa ibohero urikuru rya Gitega. Tubibutse ko Bunyoni yabanje kuja gupfungirwa mu ibohero rya Ngozi, mu nyuma akongurizwa mu ibohero rya Gitega, aho mu kibanza harimwe Ngozi coba carajanywe Colonel Desire Uwamahoro. Basangiye iyi dosiye. Ni byinshi tugiye kugaruka ko cyane biri muri iyi raporo, wowe ntuze gucikanwa. Ufyonde subscribe canke s'abone niba utari wafyenda ko kugira ngo utoje ucikanwa nayo dushikiriza. Uyasangize kandi bagenzawe aho bari hose kugira ngo nabo baje bashikirwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze imbezi igihugu c'u Burundi ndetse no makungu ya kure. Mbaye kaze muri ano makuru. Bamwe bati ninde arongoye Burundi vy'ukuri? Raporo yaraye isowe n'ishiramwe Burundi Human Rights Watch murantunge Human Rights Initiative, imwe amakuru menshi abarundi batazi. Iyi raporo iragaruka rwose ku migenderanire iri hagati ya President Evariste Ndayishimiye nk'uwatanzwe n'umugambwe nga uhagararira mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse akanegukana iki kibanza, ndetse na Reverano Ndikuriyo watoye kuba umunyamabanga mukuru uyu mugambwe uri ku butegetsi. Iyi raporo kandi iragaruka ku nguvu za President Evariste Ndayishimiye inyuma y'ikurwa rya Bunyoni muri leta yiwe no ku bubasha bwa Reverano Ndikuriyo kumbonera kure ku masosiyete ya Ndikuriyo avanga inyungu ziwe bwite, ibikorwa vy'umutekano ndetse n'inguvu z'igihugu. Iyi raporo kandi irerekana amabi y'imbonera kure abandanya kubera impigi zihabwa na Reverano Ndikuriyo, naho Ndayishimiye gishika yashaka kugabanya uruhara rw'imbonera kure. Naho biri gutyo, iyo raporo kandi irerekana ico Evariste Ndayishimiye ndetse na Reverano Ndikuriyo bompi bahuriyeho: gukumira umugambwe SNL no kuwuburagiza mu matora yimirije azoba mu mwaka uza w'ibihumbi 2025, amatora y'abashinga amateka. Iyi raporo iragaruka kandi ku kungene Reverano Ndikuriyo yashoboye kugumaho naho imigambi yo kumusitura yariho, ikibaza nimba President Evariste Ndayishimiye azobandanya kugerageza ku mwaka inguvu. Ku bwa Burundi Human Rights Initiative imisi iri imbere ngiracabitse amabanga kubizokurikira hagati y'abo bagabo babiri, ariko ikemeza ko gukura Ndikuriyo atari ikintu coroshe kubera afise imizi ikomeye mu nzego zibanze mu mugambwe. Ku bw'iyi raporo Reverano Ndikuriyo ngo numwe mu barota kubandanya umurongo wa nkuru nziza kandi babangamiye imwe mu migambi y'ivyo Ndayishimiye ashaka guhindura. Muri urwo rugamba kandi Burundi Human Rights Initiative kavuga ko gushika ubu Ndayishimiye afise amahirwe akura mu gisirikare kubera ko ashigikiwe na General Prime Niyongabo.
Naho biri gutyo kandi iyi raporo ikavuga ko Ndayishimiye ashobora kugira ingorane hamwe yo kubangamira inyungu za bimwe mu bihangange, ikavuga ko ivyo bihangange babiterekwa umukuru w'igihugu agoyagoya nk'uko kandi babiterekwa umukuru w'igihugu afise inguvu nyinshi cyane ku buryo yohonyora inguvu zavyo. Ku bwa Burundi Human Rights Initiative ikavuga ko ivyo bihangange bishira hejuru inyungu zavyo bwite, hagakurikira inyungu za CNDD FDD, mu nyuma hakazaho inyungu z'igihugu. Reka tubanze tubigaruke ko neza, mu nyuma tuze kubigaruka ko muvyumvirize neza. Ikurwa rya Alain Guillaume Bunyoni ryaratumye hafatwa ingingo nyinshi mu gihugu, ndetse na benshi bari mu nzego zitandukanye barahindurirwa amabanga, bamwe baranirukanwa mu mabanga bari bajejwe. Mu nzego z'umutekano harabayemwo impinduka zikomeye cyane muri iyi myaka ibiri iheze, Alain Guillaume Bunyoni avanywe mu kibanza cyo kuba umushikiranganje wa mbere. Mu rwego rw'iperereza naho vyagiye birabuko kuko abakuwe mu mabanga naho ari benshi. Mu biro vy'umukuru w'igihugu nabo abagiye barahindurirwa amabanga cyane abari abayobozi mwishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu baragiye barahindaguranwa cyane, ndetse hakaba haranavuyeho wari umuvugizi w'igihugu kuri ubu nawe agasubirizwa. Ivyo byose vyakozwe na Perezida Varisito Ndayishimiye. Si mu gihugu gusa impinduka zagiye zigaragara, kuko no mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD impinduka zaragaragaye cyane, aho bamwe mu bari bajejwe amabanga hambaye yo muri uyu mugambwe nabo bakuwe, kuko bamwe bikekwa rwose ko bari abanywanyi ba Bunyoni. Inyuma y'ikurwa ry'aba bose ndetse no gukora impinduka mu nzego zitandukanye z'igihugu, impinduka ziracabandanya mu gihugu, gusa hakaba hariho inyinyurana rivugwa hagati y'abagabo babiri aribo Reverend Ndikuriyo ndetse na Varisito Ndayishimiye. Mu gukura Bunyoni nk'uwari ku ruhembe cyane mu bashigikiye iragi rya Perezida Nkurunziza, Ndikuriyo yagaragaye nk'uwugira kabiri kuri Bunyoni, kuko kuri ubu ariwe afise urwo ruhande. Nubwo Perezida Varisito Ndayishimiye ngo ariko arigarurira inguvu zose mu bisata nka vyose bihanze igihugu, cyane mu bategetsi, tukavuga mu bashinga amateka batekewe n'ubwoba bw'amatora yimirije kuzo mu mwaka w'2025, kuko amazina yabo atangwa n'umugambwe. Hakaza ko kandi bamwe mu bashikiranganje bafise ubwoba ko umwanya n'umwanya bashobora gukurwa, hakaza abo mu bibanza vy'umutekano, uwo adashaka wese yigiza hirya. Hagize iminsi rero hibonekeza imvugo z'ibihushane hagati y'abategetsi bakomoka mu mugambwe CNDD FDD, aho abategetsi bo hejuru bavuga bemanga ko hari abarundi binyegeje mu mugambwe, akaba ari nabo batoba ubuzima bw'igihugu. Aha turafatira ku mvugo zitandukanye z'umukuru w'igihugu, aho amenerinda ku rukumu akavuga abarongoye ibisata bikomeye vya leta bimonogoje mu gusahura igihugu, hakagera kandi ahashavura cyane akifuza ukubashorera ngo bajanwe ku kibuga bagaragazwe ko ari barutumwa ko mu busuma, ahandi akaboneka abatoka ibitutsi bikomeye ageretse ko bavumagura. Umukuru w'igihugu kandi yusurwa n'umushikiranganje wiwe wa mbere General Gervais Ndirakobuca, aho nawe mu mvugo ziwe akaracana avuga abantu bariko barasahura itunga ry'igihugu. Mu burorero buheruka ubuvuba Murantungi, Gervais Ndirakobuca yagarutse cyane ku itegeko yatanze kwishiramwa na Gesa rijejwe kwegeranya umwimbo w'ibigori mu minsi mike, ko yabahaye abanyagihugu bashora kuba bahaye abanyagihugu babashorera ibigori amafaranga yabo, ariko n'ubu nta cabaye. Hari bamwe mu Barundi bavuga ko izo mvugo ari zo kubasamaza, bagire ko hari ibigiye gukosorwa naho shwi. Ariko inkuru zidasanzwe twaraye turonse n'ubundi tuzihawe n'umwe mu ndongozi z'umugambwe CNDD FDD ku rwego rw'igihugu, zivuga ko mu mugambwe harimo impande zibiri zihanganye ku ruyeri no ku rwenge ntangere. Umugwi wa mbere uba ugizwe n'abategetsi bakomeye bo mu mugambwe CNDD FDD, harimo ibihanganye mu nzego z'umutekano bahoze bagwana muri FDD, abo ngo mu nteguro zabo bashaka gusubiramwo umugambwe CNDD FDD ukubakwa hisunzwe ivyapfundikiwe Igitega mu mwaka w'2004. Ngira ishusho bashaka guha CNDD FDD bipfuza ko ryo bafasha gusubiza ijunja n'ijambo umugambwe ku buryo usubira guhurumbirwa n'abarundi benshi, bakawinjiramwo atagahato kugira ushobore kumara ikindi kiringo kirekire ari wo uramutswa igihugu.
Amakuru akavuga ko kandi urundi ruhande rugizwe hanini n'abavuye mu yindi migambwe binjiye muri CNDD-FDD ku kiringo ca kabiri ca Perezida Nkurunziza. Aba nibo Nkurunziza yakoresheje mu gutera akajagari mu gihugu, bari mu mwambaro w'umugambwe kugeza aho CNDD-FDD isigara imeze nk'umugina waritswemwo n'ibinyamushinya bikaba vyafashije Nkurunziza gushiraho intwaro ya ryogora duhure. ngo Nkurunziza nawe yaciye aha uburenganzira abo bacangero biwe bwo kuyora icitwa ifaranga ryose aho kibarizwa mu gihugu. Iki giharo ca Nkurunziza cyo kurekurira amasiha mu bigega vy'igihugu yipfuza ko uzomusubira ngo bizomugora gutunganya ubutunzi bw'igihugu kugeza aho abarundi bisabira ko Nkurunziza agaruka ku butegetsi, arico gituma yaguma avugira mu migani ko bazomwibuka ko. Inkuru zikavuga ko Ndayishimiye nabo bafashanye bamaze gushikira amabanga basanze ibara ryaraguye. Hariho abantu bariko barasakuranwa itunga ry'igihugu. Agize ngo aravuga bagaca bamwagiriza ko atareka agira mu makanda ya sogokuru yamugize samuragwa. Aba basuma bobo ntibamenye ko ivyo bariko barakora vyari ibiharurongo Nkurunziza yarafise, bo bibwiye ko kwari ukubashimira kuvyo bakoze mu kumugira umwami yamaho. Nico gituma ngo ubakomakomye bamubonamwo umwansi wese. Uwo mutegetsi akavuga ko abo bantu bageze aho bafata umukuru w'igihugu nk'umwansi wabo kuko bamwagiriza ko ariko arabaturubika yitwaje ko Nkurunziza atakiriho. Ngo abaterekwa Ndayishimiye bamenyekanira ku mwambaro uriko ishusho ya Nkurunziza. Uwo mutegetsi kandi akavuga ko ingingo zero zafashwe mu rwego rukuru rw'umugambwe CNDD-FDD bikabera mu ntara ya Ngozi, ngo harimwo ubutumwa buvuga buti umugambwe CNDD-FDD wahambiwe Ngozi mu mwaka w'ibihumbi 2007 none uzuka Ngozi mu mwaka w'ibihumbi 2024. Hacatanguzwa ngisekeza yo gusigura izo ngingo kugira bazitahure vyanka bikunda. Bamwe bakavuga ko iyi ngingo yafashwe yo kugira ngo basigure abanyagihugu ivyizi ngingo zafatiwe muri uru rwego rukuru rw'umugambwe, arivyo umunyabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reverend Ndikuriyo yama ariko arakora umunsi ku yundi, kuko ariko aragira ingendo mu ntara zitandukanye ndetse no makomine atandukanye y'igihugu. Cyane cyane ibi akabikora yifashishije indinganizo nshasha yuko intara zizoba zimeze mu mwaka uza w'ibihumbi 2025, aho intara zamaze kugaburwamwo ibice bitandukanye. Reverend Ndikuriyo kandi nk'umwe ku ruhembe rw'abatavuga rumwe na Perezida Evariste Ndayishimiye mu minsi ine iheze, uyu munyababanga mukuru w'umugambwe Reverend Ndikuriyo n'ubundi yariko arabandanya rwa rugendo rwiwe aha yahamagarira cyane abagumyabanga guhinduka kugira nabo bahindure ibintu gutyo bikunde igihugu gishike kumbona kazoza Burundi bwifashe mu mwaka w'ibihumbi 2040 uteye imbere mu mwaka w'ibihumbi 2060. Aha rero umunyabanga mukuru Reverend Ndikuriyo akabamenyesha abagumyabanga ko vyose bishobotse igamba yaruko abarundi bohinduka bakamenya ko imbona kazoza ari yabo, isuka ari yabo, iterambere rihera mu rugo ndetse n'ibindi. Bamwe bati izi ngendo za Reverend Ndikuriyo ni ingendo n'ubundi zibandanya zitera ubwoba Perezida Evariste Ndayishimiye, mu gihe Reverend Ndikuriyo nawe ikimutera ubwoba cyane ari ingingo zigenda zifatwa na Perezida Evariste Ndayishimiye mu kugira abo agena mu bibanza ndetse nabo akura mu mabanga. Bamwe bati iyi minsi iracyatubikiye vyinshi. Nandi yose tuza kugaruka ko kuri nyinyurana ririko riravugwa hagati y'abagabo babiri ibiriko birashikira umushikiranganje wa mbere Gervais Nderakobuca, vyose ntuze gucikanwa fyonde subscribe canke sabone ni utari wafyenda ko kugira ngo utoja ucikanwa nadushikiriza usangize kandi no makuru bagenza aho baherereye hose kugira ngo nabo baje bashikirwa nayo dushikiriza. N'umuhuza TV Imana iba hezagire mu bikorwa byanyu vya misi yose muri ko murakora.